way to the borderline, looking up towards the friendly skies. Everything that I thought I had taken right before my eyes. Oh yeah. Give me faith, give me love, 'cause I need it. Show me grace, make me strong, let me feel it. Where to go? Can I walk to redemption? Don't know how we'll be okay, but I'll find a way. Said I'll find a way. Don't know how we'll be okay, but I'll find a way. Põhimõtteliselt mulle mingi aeg oli meeles, aga täna hommikul, kui ma ärkasin, siis ja ei olnud meeles, et täna ongi see päev, millal minu sünnipäev. Selles mõttes on selline teistmoodi sünnipäev, kui muidu on olnud kodus ja küll sellist pidu ma ei ole pidanud, aga ikkagi enamasti on kodus möödunud sünnipäev, siis nüüd on looduses lihtsalt vabas juhus, et see on nagu lahe. Ma olen tähele pannud, et mulle meeldib matkamine, kui ma varem arvasin, et mulle meeldib, sest ma olen väga väikesi matkasid teinud, siis nüüd matkates esimest korda nii kaua ma olen tundnud, et mulle meeldib selline pikk matkamine. Ja jõudi selle sinna villide juurde tagasi, kui neid ville ei oleks, siis mulle väga meeldiks see ja ma kõnniksin isegi rohkem. Mina teadsin, et kui ma olen matkama, siis kujutabki endast kündimist ainult. See lihtsalt kõnnid päev läbi kuskile. See on, et muud ei olegi kui kõnnid ja naudid loodust. Kui ma juba kõnnin nende villidega, siis neid nii palju ei häili. Ja ma saan ikkagi loodust nautida. Oleneb ka, kui pikk päev on, kui palju kündida. Kuni 30 kilomeetrit on täitsa okei kündida. Kui üle 30, kui 40 kündida, siis juba läheb laskeks, lõpp läheb laskeks. Ilmselt on kõige laskem asi villid, sest kui mul ville ei oleks, siis oleks... Mul on jõudu, ma jõuan seda maad kündida, aga villid natukene segavad, et see on natukene valus ja natukene, eriti kui liikuma hakata, siis on siuke natukene lonkan ja see on kõige halvem. Midagi muud siin tegelikult ei häirigi kui ainult villid. Ma natukene torkisin neid, aga mitte väga hästi ja rohkem ma neid ei torgi. Las need teised jäävad. Mul on rohkem kui kaks villi, aga ma kahte torkisin natukene. Ja teised las jäävad. Ilmselt panen jälle kõrvaklapid pähe siis, kui silgetest on kopees. Praegu ma seda ei teinud, sest kui juttu rääkida, siis need silged möödusid tunduvalt kiiremini. Hommikul söön kiire putlu, lõunaks söön tavaliselt müslibatoone. Ja õhtul söön kiirnuudleid. Pole just kõige mitmekesisem ja kõige parem söök, aga samas kaalub väga vähe. Ja see on põhiline, sest jalgade hääl on mul siin palju valjem kui kõhuhääl. Ja ma võin süüa neid kiirnuudleid 12 päeva, kui ma ei pea mingit lasket toidukotti kantma. Väga lahe on ikkagi metsas looduses olla. Esimene päev oli kõige pikem, 46 kilomeetrit, aga ma arvan, et see ei olnud kõige laskem, sellepärast, et siis veel ei olnud mul ühtegi villi. Nüüd on jalad ville täis. Ja ma arvan, et võibolla kõige laskem päev oli teine päev, sest siis olid mul jalad piimhapet paksult täis. Jalad olid villis ja muidu tundsin, et olen magamata väsinud ja laske oli kõndida. Aga ma kündisin ikkagi oma 40 kilometrit ära, nii nagu ajakava ette nägi. Ja kuni siiani on läinud ainult kergemaks. Sundiski kündima eesmärk,
jõuda Iklasse, sest ma teadsin, et ma tahan jõuda sinna Iklasse. Et maksku, mis maksab. Ma küll vahepeal mõtlesin, et mul on võimalus aegviidus Lelles ja veel mõnes kohas bussi või longiga Tallinnasse sõita. Aga eesmärk jõuda Iklasse siis oli mul alati olemas. Et see sundiski meid edasi liikuma, sest ma tahan jõuda Iklasse. Kunagi võin ju kahetseda, et hakkasin minema, aga kohal ei jõudnudki, et lihtsalt katkestasin. Kostab sosin üle vaikse mere, suurel kivil käsi hoiab kätt. On see kohtumise rõõmustere, on see nukke hüvasti jätt. Igas kes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord, jäljed kaldalt, aga hinges püsivad need. Igas hetkes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. Meri kustutab kord, jäljed kaldalt, aga hinges püsivad need. Hämmed,